zikhona yonke into ikhona so iqonda hayi mase-risk enye sayibona nxa sibuya noba sizohamba nangenyawo suke epping sayibona ngoko wethu manje. Abasebenzi baseKapa bathi rhoqo xa bekhwela ibhasi ukuya emsebenzini ukufumana isonka babeka ubomi babo esichengeni ngenxa yoonoteksi. Abasixeleli ngama-resolutions nama-decisions abawathathayo for ukuyekela abantu abangabhataliyo ama-rates and taxes ukuthi bahlale next to us. Abaninimizi eCarino Estate eMbombela bazivale mbayi ofisi zomasipala benyenze lisuso-dolophu bathethe nabo emva kokuthathwa ngetshova komhlaba ongakumakhaya abo kwamiswa amajotyombe. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi ncatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iGTT ndingaphosisanga maseko mandikhawuleni warhuqa. Abasebenzi baseKapa bathi kunyanzeleka babeke ubomi babo esichengeni bakhwele ibhasi ukuya emsebenzini ukuze babe nako ukubeka isonka etafileni. Kubulewe abantu abahlanu kuqhankqalazo leSantakho eNtshona Koloni olitsala iveki. Kubikwe iziganeko eziliqela zodusha amawakawaka abakhweli bashiyeka bedinga. Abasemagunyeni bathi kuvulwe amatyala asondeleyo ku-200 ngokwayamene nale migushuzo. Ulwamvila logwayimbo lweteksi luthwaxe wonke amacandelo. Ngapha kwama850,000 abafundi ne17,000 ootitshala khange bakwazi ukufika ezikolweni ngenxa yokhuseleko. Amaziko asibhozo ezempilo neekliniki eziliqela zivaliwe ngenxa yokhuseleko oluyexayo. Abakhweli bathi kunyanzeleke bazibeke emngciphekweni. Isichaphazeleka kubigqile nele bhasi lena ndiqhele emisebenzini sihleli siyoyika nangoku qha nje kuba kuzincama nje sithi hayi masizincame ke siye because of imisebenzi yethu iyaphela ngoku ehlobo sibona ngalo. Theni ngalindi mhlawumbe i-diet down before nibuyele. Asikwazi because abalungu ukuthi abayi-understand yonke le nto bona because abahlali kwezi ndawo sihlala kuzo iwest ahlala kuzo kula macala ngapha kubo kusafe nawakho zinto. Ewe mindiyamile safety test but isithethe sibona ke at least endabeni abangathi bayathenjiswa nooteksi ke kwathiwa bazophinda bathethe namhlanje ke sizaqonda ke masi-risk nxa sibona nxa sifika ngase-airport safika noko ibhasi zikhona yonke into ikhona so iqonda hayi masi-risk enye sayibona nxa sibuya noba sizohamba nangenyawo suke epping sayibona ngoko wethu manje. Kukhala ibhungane kumashishini athi ayaluva ulwamvila. It has very badly. It's taken us back to COVID times when town was dead and there was no one walking around. It's really impacting the business because some of the stock that we're supposed to receive, we can't get it because the drivers can't move. Iqela leemoto zabantu zintunyekwe ngomlilo. Into abayenzayo bazenza oonoteksi bengengabo. Oonoteksi the only violence abayenzayo bayamisa iteksi bathi akuzohanjwa akuzophangelwa akuzuthini but not barobha abantu. Ingxoxo zisaqhuba phakathi kwesixeko saseKapa, uSantakho, urhulumente wephondo nozwelonke. Athule jo SABC eKapa. Ukanti abahlali baseNice nabantu abazovumela abaqhubi beteksi ukuba barhogrhisa abakhweli ukukuza njengoko lungena kwiveki yesibini ugwayimbo lweSantakho. Abahlali batyhola abaqhubi beteksi ngokumisa izithuthi zabucala bakhupha abakhweli ukuze bangakwazi ukuya emsebenzini. Kule veki abahlali baseHonli bavuke ngenjixukuxa bakhapha abakhweli bayofuna izithuthi zokuya emsebenzini ukuqinisekisa ukuba bakhuselekile. Udale ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwabahlali noonoteksi kule dolophu nangona uSantakho ithembise ngongathinteli bantu ekuphangeleni abahlali balapha batyhola oonoteksi ngokwenza kanye oko. Qho ekseni badibana kummandla waseHonli bezoqinisekisa ukuba uluntu luphangela ngokukhuselekileyo. We then decided that this is unacceptable. We will not tolerate this anymore. We came out in our numbers Monday and Tuesday morning at 5. To try and prevent them from any criminal activity. Amapolisa athi aphanda iziganeko eziliqela zodushe nokonakaliswa kwempahla ezayanyeniswa nolugwayimbo. Kusenjalo, usodolophu waseNice nanesekela lakhe badibene necandelo leteksi kule veki. Kodwa isisombululo abaphume naso asibaxolisi abahlali nesithi abantu abaqhuba izithuthi ezincinci mabangazenzi iteksi. Those people which wants to still go to work, people must just go to work freely. And there will be no disruptions between those people which are working as well as the taxi operators. However, I want to appeal to those people which wants to use their private vehicles
to be taxis. People must not do that because it is not allowed. Lo sodolophu akafumanekanga kuzokubhensisa ezintetha. Abahlali bathi badibene nemibutho yeeteksi kwaye kukho isivumelano sokuba akukho zithuthi ziza kuthintelwa ekuhambeni kule dolophu. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Kobasi eGeorge. Kwelinye icala ikhabhinethi ifuna umasipala waseKapa ashenxise yonke imiqathango engahambisaniyo nemithetho yezothutho kazwelonke. Ethetha nonondaba ePitoli ngeziphumo zentlanganiso yekhabhinethi, umphathiswa weofisi yobungameli uKhumvuzo Ntshavheni uthe urhulumente ufuna ukubuyisela uxolo nozinzo ngelungiselelo abahlali baseKapa. Ikhabhinethi ibongoze onke amaqela achaphazelekayo kolu lwabhice lwaseKapa abuyele kwisityebi sengxoxo abonisane ngesisombululo. Urhulumente ugxeke izixholo-xholo ezikhapha inyathelo lweeteksi lokwaya umsebenzi eKapa, watsho ememelela kwii-arhente zomthetho ukuba zisebenzele ukubuyisela imeko phantsi kolawulo, ziqinisekise nokhuseleko lwabahlali. Ikhabhinethi kwafuna umasipala waseKapa ashenxise yonke imiqathango engahambisaniyo nemithetho yezothutho kweli lizwe. The Cabinet was also briefed about the City of Cape Town's imposing of taxi operating conditions, which are at variance with both the National Road Traffic Act and also the National Land Transport Act, which regulate the traffic offences and applicable penalties, including the impounding of vehicles. And Cabinet has directed the Minister of Transport, Minister Cindy Chikunga, to ensure that any taxi operating conditions that contradicts the laws of the Republic are removed. Umphathiswa ukwathe konke sekumi ngendlela kumalungiselelo engqungquthela ye-BRICS eza kubanjelwa kweli lizwe kule nyanga. Kusenjalo, ikhabhinethi kwaphumeze ukutyunjwa kukaMnumzana Duncan Peters njengomlawuli jikelele omtsha wesebe lezezimali. Abaninimizi eKarino Estate eMbombela eMpumalanga bazivale mba iofisi zomasipala waseMbombela benyanzelisa usodolophu athethe nabo. Bavuke umnyele ngabantu abazithathela umhlaba ngetshova baqalisa ukwakha amatyotyombe kufuphi nale ndawo yokuhlala. Indawo yokuhlala yabucala esele irhanqwe ngabathathe umhlaba ngokungekho mthethweni. Kwakhiwo liyaqhubeka ngaphandle kwamagingxigingxi. Abahlali baxhalabile kukwanda kwezakhiwo kufuphi nale ndawo yabo yokuhlala ekhethekileyo. Bahlaba ikhwelo kumasipala wesixeko saseMbombela ukuba athabathe amanyathelo ngoku. Abasixeleli ngama-resolutions nama-decisions abawathathayo for ukuyekela abantu abangabhataliyo ama-rates next to us. Abanemizi apha bathi aba bantu bathabathe imihlaba gwenxa ngakubo barhuqa isidima semizi yabo eludakeni. Ebese kufisa ukuthi uhulumeni ndawonye naye futhi umansipala babuka ukuthi abantu laba bababukela indawo eright. Ukanti ikomiti kasodolophu kwizicwangciso zesixeko zikamasipala ifunge ngokuba nqamla abathabatha le mihlaba ngetshova bentulisa izakhiwo apha de bagqibe kwisisombululo esitsha. Sesiresolve sofaka amabhodi ukustopa labantu aba-invader ukuthi bangasaqhubeka bafaka ama-foundation nemikhukhu. Sizokwenda today lokho. Ikomiti kasodolophu yomasipala ithembise ngokungqobanisa intloko nabahlali baseKarino Estate kwiveki ezayo ngoLwesine ngenjongo zokudadela enzulwini ngalomba. Kwalapha ezindabeni isebe lezemfundo eMpuma Koloni lithi liqhuba kakuhle ekupheliseni izindlu zangasese ezigrunjwayo kwizikolo zeliphondo, kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona lezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe abasebenzi baseKapa bathi kunyanzeleka babeke ubomi babo esichengeni bakhwela ibhasi ukuya emsebenzini ukuze babe nako ukubeka isonka etafileni. Sekubulawa abantu abahlanu kuqhankqalazo leSantakho eNtshona Koloni olitsale iveki. Ukanti sikubuze ngokuqhankqalazo lonoteksi eKapa waphendula wathi mbukeli. Hey, iliwa libheka umoya inene xa kunje akuhlanga konke. Ngoba kaloku ngoku inesixholo-xholo yonke loo nto leyo. Qhobela izandla kakhulu abahlali baseGeorge ngokugada abasebenzi kuze bahambe
baya emisebenzini bekhuselekile. Ngisi government Kapa mayibele engqondweni yayo ibuyise imoto kuleyo ndawo. Hayi inqubo beqaka le ndaba yamatekisi. Kodwa phela abantu bamatekisi abalwele bona bayeka abantu abaya emsebenzini benza kahle labavikele baya emsebenzini. Unoteksi basixakile lapha ezilalini. Ilizwe lelabo umntana babo. Zininzi gqithi into ezimoshakeleyo. Drawback karhulumente lesi. Cape Town udlala ngebusiness lomuntu omnyama uyabona nje lento ayenzile irongo kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi umfathiswa lapha wase South Africa okuyena ophethe zonke ezitransport uzoyisiza yonke le nkinga le. Umthandazo ngokapha kuthi sesisonka semihla ngemihla iyona nto siyithandazelayo sinefemeli ezigcwele pha kwela Kapa. Sesibulela nje into bakuse zisaphila. Ingase abahlali baseGeorge kwesi sigqibo basithathileyo bahlabe bekhangele. Bayasazi isimilo sonoteksi basinjani. Sithanda ukuba insakavuka indaba lesiteleka siyacela ukuthi ke akukhulunywe ixoxiswane ngoba ngempela ayikho into engenziwa uma ngabe sokuthutha singasebenzi. Ibuhlungu kakhulu leqhubeko ntshona koloni yezixholoxholo zodushe apho khona abantu bebhubha bengayolelanga bengenatyala kephofu. Kuthiwe xhade kube ngomso netyala likamfundisi Timothy Omothonso natyolo nabo Lusanda Sulani nozukisa sithe kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha eMpuma Koloni. Ugqirha uKaren Miller noyingcali kwimiba yokuxhatshazwa kwamanina uxelele inkundla ukuba ukukhulisa abantwana ukuba benza amanyala kuyawuchaphazela amaxhoba ukuba angakwazi ukuthetha. Ummela uxele inkundla ukuba kwakulula ukubakhulisela amanyala kuba la maxhoba aziyele ecaweni kwaye wayesebenzisa isikhundla sakhe ukwenza kuthandayo. Ukwathi uninzi lwamantombazana awazange avuma ukuxhatshazwa kwesondo kodwa babesoyika bekwajonge ukuba nobomi obungcono obuthenjiswe nguOmothoso. Ukwaxele inkundla ukuba ngethuba kusenzeke sisehlo la mantombazana babephantsi kweminyaka leyo kuba babandakanye kwezesondo kwaye bengekho phantsi kwesimo esiso ukwazi kwenzeka ntoni kubo. Uvuyiseka Nondlazi waneminyaka 17 ngelo xesha ngomnye wabo barhanelwe ukuba walixhoba likaOmothoso. Uye wama enkundleni ebalisa ukuba wadiba njani noOmothoso. Kwingxelo yothusayo uvuyiseka ubalise ukuba lo kaOmothoso wambizile kwigumbi elikwihotela wayefikele kuyo eBloemfontein nalapho athi wamxhaphaza ngokwesondo. Elityala liyaqhuba ngomso. Ndingulerato Fekisi kwindaba zeSABC eGqeberha. Ingqina lenkundla kwityala lobuqhophololo norhwaphilizi lalo wayesakuba ngusodolophu waseThekwini unkosikazi Zandile Gumede natyholwa nabo abangama-21 lixelele inkundla ephakamileyo yaseThekwini ukuba imali eyibekelwe ithenda yokuthutha inkunkuma yaphela esiphakathini phambi kokuba iphelelwe le thenda. Abezotshutshiso batyhola ngokuba uGumede nabanye benza ubuqhophololo kunikezelwa le thenda ye-R320 million kwiinkampani ezine ngenjongo zokuba kuxhamla abantu abathile. Intatheli yethu Vusi Khumalo iza nengxelo. Ufakazi ongowesithathu kuba sebhoksini ongomunye osewathatha umhlala phansi eminyangweni wezokuqoqwa kwemfucuza utshela inkantolo ukuthi ingakapheli inkontileka yomsebenzi oqoqwa kaDoti ngonyaka u2018 imali zaphela zokwenza lo msebenzi. Lesikhulu sitshela inkantolo ukuthi sasinengcindezi eyayifakwa babenikwe imisebenzi nezisebenzi zabo ukuthi lesikhulu sisayinde ama-invoice ukuze bakhokhelwe. Uthi okwaze kwamphoqa ukuthi afake umhlaba khefu wenyanga ezintathu. Uthi wagcinisa esayinile ngenxa yokuphinde aphoqe ezinye izikhulu ukuhlanganisa nomphathi dolobha wangaleso sikhathi umnumzana Sipho Nzuza ongumangalelwa wesithathu kulolu daba. Lo ufakazi uthi kwakhiwa ngesigubhukane umnyango we-special projects oholo umnumzana Robert Abu owanikwa amandla okusayinda ivumelwane zamathenda oqoqo kwemfucuza ekubeni kwakunguye lo ufakazi owanegunya lokwenza njalo. UMzantsi Afrika ugaya ilizwe laseChina ukuba livule amaziko okuvelisa izithuthi zombane kweli ukuncedisa ekukhuthazeni ukuthengisa kumazwe angaphandle. Ukuthethwa ngumphathi wezorhwebo nemveliso umnumzana Ibrahim Patel osindleke ugxa wakhe waseChina uWang Wentao ePitoli namhlanje. Ikomiti ehlangeneyo yoqoqosho norhwebo yalamazwe amabini ikwaxoxa ngendlela zokwandisa ubudlelwano borhwebo phakathi kwawo kwakunye namathuba otyalo-mali.
iChina lelona lizwe liqhongene noMzantsi Afrika kwezorhwebo kule minyaka ili-13 idlulileyo, kwaye urhwebo phakathi kwalamazwe mabini lufikelela kwiitriliyoni zeerandi. Kukho malunga nama-200 eebhiliyoni zeerandi zotyalo-mali nezityalwe ngqo yiChina eMzantsi Afrika. UMzantsi Afrika ufuna ukuthumela impahla eninzi eyenziweyo kumazwe angaphandle ukunceda ukudala amathuba engqesho nokukhulisa uqoqosho. Malunga nama-500,000 emisebenzi adalwe ngorhwebo phakathi koMzantsi Afrika neChina. Ilizwe laseChina litshotsha phambili kushishino lokuthengisa iimoto zombane, kwaye uMzantsi Afrika ufuna iinkampani zaseChina ziseke imizimveliso kweli. As South Africa makes the transition to electric vehicles, we want to be able to also learn from the Chinese experience and get Chinese companies to set up factories here in South Africa to manufacture those goods. Imveliso ezingena kweli ezivela eChina zikhule ngaphezulu kwe-15% kulo nyaka uphelileyo. La mazwe mabini namhlanje atyikitye isivumelwano nalapho iinkampani zaseChina zizibophelela ekuthengeni iimveliso zaseMzantsi Afrika. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lithi liqhuba kakuhle kakhulu ekupheliseni amagumbi angasese angekho mgangathweni kweliphondo. Sekugqitywa amagumbi angasese amaninzi. Isebe lifumene izibonelelo zogutyelo ezinikezelwe inkampani yomgodi isibanye Stillwater eMarhubeni eLibode. Ukususela ngo-2019, isebe lemfundo belikwiphulo lokuphelisa nya izindlu zangasese ezikwimeko embi kweliphondo. Esi sikolo besiphakathi kwezo zinezindlu ezingakhuselekanga. Abafundi bebezithuma emathafeni ngaphandle kwamasango esikolo. Ii-toilets lapha esikolweni bezingekho right for abantwana, like babanye bebengalimala, sometimes besinobana neenyoka. Elinyathelo lesebe nenkampani yakwasibanye Stillwater liqhwatyelwe izandla ekuhlaleni. Kuba besekunzima kakhulu kubo, kufuneka bayotshona ezandongeni. Siziva ke ngoku abantwana bethu bezawutsho babe nebhongo esikolweni. Zikho nezinye izikolo ezixhamlayo kumaphulo afana neli. Injongo phambili kuqinisekisa ukhuseleko lwabafundi. We have got 7 schools that have been benefiting out of this 16 million investment that has been done by Stillwaters in the province. It's an abolition, a new design of VIP toilets. Kulo nyaka mali iMpuma Koloni ibekele bucala iibhiliyoni ezimbini zeerandi ukuze kupheliswe izindlu zangasese ezikwimeko embi, kanti nokupheliswa kwezikolo zodaka kuyaqhuba. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMarhubeni eLibode. Kakade besingena kuphuthula ngekasengwa isikhwebu sombona simnani kokuchubelana umakhubana uza kulandela nemozulu de kubeliqelizayo laRhotshirha. Ndibulele kubhele molweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqiqikelelo kumimandla esempuma nalapho simbona la 30% wamathuba emvula uqala pha kwindawo ezikwimpuma yaseLimpopo kwehlela pha eMpumalanga ngokunjalo napha KwaZulu-Natal. Kungenjalo ke lithe rholele ngamafu ubukhulu becala kwindawo ezikwimpuma yelizwe ngokunjalo nakwindawo esigudla unxweme lwaphaya eMpuma Koloni kumimandla esentshona sabona into bakho mvula zilindelekileyo kwindawo ezisemazantsi ekhona ke la 30% wamathuba emvula ngomso ke mbukeli zakuthi iqolo zisine zamvula phaya koNamibia, kanti ke kulindeleke nemozulu eyomileyo nomoya nenokudala kaloku imililo yamadlelo phaya eNorthern Cape kumimandla ke esempuma. Mbukeli sabonto balitharholele ngamafu futhi ke zisikhona nesibhaxu zenkungu phaya eMpuma Koloni ngokunjalo naphaya KwaZulu-Natal. Sokhona ke la 30% wamathuba emvula olindelekileyo phaya kwaNorthwest naphaya eBloemfontein konyukela kwindawo ezikwintshona yaphalaya eLimpopo. Masijonge into yoba amaqondo wona okutshisa asibeka
ndingaphina ndingatsho mbukeli ndithi noko lihle izulu phaya koFredendal amaqondo abetha ku-16 mahle kakhulu ke phaya eSpringbok ngo-18 sisibhozo nje apha ndithini ngelixa esisixhenxe phaya eDiara ngokunjalo naserhafu kuthanda uba bubanda ke phaya koKaladokho nalapha amaqondo ebetha nje kwesihlanu 10 eMthatha ngelixa silindele u-15 eThekwini ngokunjalo naseRichards Bay sisixhenxe ke phaya ePitoli ngokunjalo nasePulukwane kanti ke xa sihlabela mgama sijonga ngomso kuthande ukuba kube kufudumale noko ngamashumi-30 evostile ngu-29 eFredendal ngelixa lipholile izulu ngo-24 phaya koCalvinia kuba ke wena useDiara lindela imozulu ephakathi ngama-20 kanti ke phaya eKomani lihle nje izulu ngo-22 eMakhanda mbukeli ngo-25 ofudumele kanti naphaya eKaladokho noko kuthande ukuba bufudumala ngu-16 eRhawutini ngelixa ngu-17 phaya ePitoli kamnandi mawethu.